Siap-siap kam beru Karo. Turang beru Karo. La kalak ku sangap ampal. Uakap kena meleu, janah sekel perkelengka. Sampaiken kena. Aku bisa dalem-lemna teman asa metua. Cakap ngenci. Ku sayang-sayang. La tuhu kata due. Lanai tole la gundar. Naktaken ari cidur be ngeleu aku ku kede kopi. Lanai kelin dergana. Tandana aku dilaki rikut tuduh-tuduhndu. Pas ke kuayongke galang sasondilndu. Lanai idah babahndu. Banta ku rumah. La sicakapken ula min ula, tertaren-taren lage kami ardani, kutukar tambahken. Tah tiga kali Goku toto, tabina labo lit perkembangan. Biar kelak kupak perdana ras keturunan. Sirang ningen gundari tambat nunai kue. Uga nge padan pe Tuhan, aku tahan adi bage. Aku padi teman geluhndu. Awir metua kita. Erpola gia dahinku, erpola gia dahinku, tukur bajungku kaka, nudur surbanku. Erpola gia dahinku, erpola gia dahinku, tukur bajungku kaka, nudur surbanku. tentu kemanisna. Lo bagi sura-sura, rode balibut pe bage ngenca. Sada jam saja la kuidah iti, tertuli-tuli aku rusuh. Nina dihe dahin si kudahi ka, sada pe labo erkeseh. Tunduh kam-kam lalap kunipiken, rende mama iti ningku rusuh. Ertanah, jumpa rangkam maiti tukur bunga-bunga. Barang-barang enda kerina turang, ula hanya tapi luar saja. Kam kal ngenca cinta mati kusayang. ka, e mis kari alo-alondu. Terleben kam, si ngalo-ngalo, terleben kam. Enggo sikap kam kerna penganten bage pe keluarga? Enggo. Maju, pelan-pelan kam. Iya, benaken mancar-ancar. Terus, maju terus. Ai man bandu kam kari penganten rikut ras keluarga, i ja kari posisi kerna kalimbubu si ngalo bere-bere, ai ku je kari pengalakenndu. Si ngalo bere-bere. Iya. Alakenndu ku si ngalo bere-bere. Aturkenndu kam anak beru, ja kam anak beru. I ja posisi kerna si ngalo bere-bere. Ku je alakenndu, ku je. Terus. Atur. Kam sebelah sini, sebelah sini. Kam sebelah sini. Oke. Iya, ai enggo siban cara ngelandeki penganten. Bandu gendangna, kam si erjabaten. Apa genge? Si pertama lebe arah si diberu mage. Si pertama lebe, kam lebe. Ue, kam. Arah temanndu sedalanen kerina. Senina sembuyak. Iya, kerna ngelandeki penganten, kerna langa bo kita pulung kerina, puang ras puang kerina, terjang orang tua ja siban. Makana enggo dung kam orang tua arah Gurusinga, masuk kam kalimbubu kami, Sembiring, Batang Naimilala. Iya, piga-piga kalak kam, Mama. Mami. Landekindu penganten. Iya, enda enggo dung kerna orang tua, kerna langa bo kita pulung kerina, terjang orang tua pakai paraja siban. Makana terjang pertama. Man kam cerita bang, aturndu gendangndu. Ya, jadi gua si bas terus ini. Ia bas gendang legi beru enda. Ai kita lebe sukut Sembiring mergana menai kerna gendang enda. Ia. Berastagi kal nge nina ku Bandar Baru, sari lembah sinuan bulu. Berastagi kal nge ku Bandar Baru, sari lembah sinuan bulu. Ersentabi kami lebe man bandu, rikut nembah jari kami 10. Ersentabi kami lebe man bandu kalimbubu, rikut nembah jari kami 10. Enda reh kal kami si maba kampil, ate kami reh ngelegi kena. Enda reh kal kami si maba kampil, ate kami reh ngelegi dirindu. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil keri kal suina. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil keri kal suina. Nande Karona, bere Nangina, sendah ola kal tersia, sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil keri kal suina. Sendah ola kari kami la tampil, adi la tampil keri kal suina. Dudurken kena nge dage kampil ena, legindu dage diri kalimbubu. Bawa kemari. Labo kurangi kehamaten man bandu kam sembuyak kami. Guru si na Karo mergana, ai man je-anje taruhkenndu kerna anak berundu Sembiring mergana mulih ku jabuna. Man bandu kam Sembiring mergana, mundur kam man je-anje. Maju. Mundur. Bage ia. Aku pe ue nge nina enggo padanta, ota berkat dage kita duana. Kelengindu la pagi nande Karona, tunggung tatapen kalimbubu. Si kelengenlah pagi kena duana, gelah metunggung tatapen kalimbubu. Mama Biring, bere Tiganna, sendah ola kal tersia, sendah tudung niaraken bulang-bulang, seh tunggungna adi kita makesa. Sendah tudung niaraken bulang-bulang, seh tunggungna adi kita makesa. Ulihken kena dage kampil lena. Ia, ulihken. Ia man bandu kam serjabaten kami. Odakken dage gendangndu, gelah naruh kerna Sembiring mergana, naruhken jabu kalimbubu Guru Singa mergana. Maju kam Sembiring mergana, taruhken kalimbubunta. Enggak, kam enggak, kam enggak. Mundur kita, sukut Karo mergana. Mundur. Kam si maba kampil sudah bisa trek. Iya, Babi. Kam sudah bisa keluar. Maju kam Sembiring mergana, maju. Arakken kalimbubunta mulih ku jabuna. Surut kita, Karo mergana. Karo mergana, Guru Singa mergana. I ja kerna anak berundu, Sembiring mergana enggo seh ku tengah-tengah jabundu. Emkap ngelegi kerna emasndu. Beru Karo, beru Guru Singa. E makana malem kal ateta kerina. Erkiteken i bas ngelegi beru enda, tuhu-tuhu labo lit alang abatna. Makana i ja kari terusenna kerna acaranta enda, ai masu-masu kerina kerna Dibata, rikut ras pertendinta kerina. Man bandu kam serjabaten kami. Salihkenndu dage gendangna ku mejuah-juah, makana kari Sembiring mergana surut kari ia ku jabuna. Bage kap kami. I bas si enda man bandu kam kerna anak beru Pekepar. Enda me la ndekah enda kari penganten, uga nindu anak beru. La ndekah? Ia man bandu kam sukut Sembiring mergana. Sudah bisa mundur. Iya. Ai lambat nari la ndekah, sada cakapndu. Iya. Sangap kin pe tambah nantang si ngalah-ngalahta. Oh, rikutken tuah, sangap kin pe tambah nantang si ngalah-ngalahta. Bagenda kita pulung, pulung metunggung, arihta pe ula rayu. Kita kerina si pulung i jenda, mejuah-juah kerina, la erpilih Sembiring mergana ras nande Karona, mejuah-juah kerina. Ndai korati kam anak beru, la kam ngaloi. E, uga bandu. Nampe rejeki bage. Terjeng sukut ngenca, terjeng sukut saja. Nampe rejeki bage, kinimalemen ate, mese mesui ate, ras ukur gulut kal jine. E maka ngayu tendinta, jujuri Dibata, Berekenna sangap man banta. Ngayu tendinta, jujuri pagi Dibata. Berekenna sangap man banta. Ia man bandu kam sejabaten kami. Salihken dage gendangndu. Enda terjeng sukut, Pak. Terjeng sukut si ngelandeki penganten enda. Iya. Kerina kam sukut Karo mergana, enda ersentabi alu mehamat, ngata kam kalimbubu, rikut ras puang, erpondangken kerna Guru Singa, i bas ngelandeki penganten enda, terjeng anak berundu jaban kami, terjeng sukut, ai bagem perarin anak beru. Bage kin, terjeng sukut saja. Wah, iya, adi bage nindu labo dalih. Ia man bandu sukut Sembiring mergana. Masuk. Tegas dan tepat anak beru Sembiring. Enggo ndai aku erbelas, Pak. Kutambahi labo dalih. Sentabi alu mehamat, ngata kam si gelar Tarigan mergana si ngaloken ulu emas, reh nina anak berundu, i bas ngelandeki penganten enda, terjeng kerna anak beru sukut Sembiring mergana. Ola erbera-bera tenar tak pusuhndu, bage-bage acara pengaturken anak berundu. Bagas ndekah Sembiring mergana. Ia, bage-bage kalimbubu kami, subuk kam Sembiring mergana, bage pe kerna Karo mergana batangna kam Guru Singa, payo tu enda gendang ngelegi beru, kerna ngelegi emasndu, pengadi kam labo kami ngasup, saja ngenca i ja kari bas buku gendang, ai radu-radu kam kerina ngatur paladekndu, subuk kam Sembiring mergana kalimbubu rikut ras puang, bage pe kam Karo mergana, Guru Singa mergana, rikut ras kalimbubu puang ni puang kami. Maka man bandu kam sejabaten kami, atur kerna gendangndu. Ia, bujur. Bagenda, Pa. Adi la kam enggo ngelegi beru, aturndu bibina, beru Karo ras beru Sembiring. Dari mana ada tangannya, dari situ bawa. Ola kari. Oh, lain ka kari marananken. Jambur tenda pe heboh ka ngenda. Ia, bujur, enggo aturkenndu. Bujur ku Tuhan Dibata, i ja i bas wari paksa sendah, aminna gia lit kendala e kap wari, cuman bas si sada e, enda kerina adi tek ras percaya kita, enda adalah anugerah si ibereken Dibata man banta. Tetap kita bersyukur, i ja i bas wari sendah, tetap kita itaruhkenna ku ingan enda dalam keadaan sehat ras mejuah-juah, la lit kurang sada kai pe. Sentabi dingen mehamat, nengkami nandangi kam kalimbubu kami. E kap kam si ngalo ulu emas, e kap kam Tarigan. Bage pe kam kalimbubu kami, kam si ngalo perninin, e kap kam Karo mergana, Guru Singa kerna kam ikutenna. Bage pe kam nandangi kalimbubu kami, kam si ngalo ciken, e kap kam Sitepu, kam kerina, baik senina sembuyak kerina. La lupa kami nandangi kam puang nu puang kami, kam si ngalo perkempun, Sembiring, Depari kerna kam ikutenna. Jadi bas si sada enda kalimbubu puang kami, i ja i bas piga-piga wari si enggo lewat. Jumpa kita i tengah-tengah rumahta i Tanjung Langkat, e kap kerna kami bere-berendu tah pe kempundu ngampu kerna anak jumpa mbelin. Jadi bas wari si sendah me enda kita mata kerjana. E maka bas si sada enda kami atas nama sukut Sembiring mergana ngataken melala bujur man bandu kerina, kalimbubu rikut puang nu puang kami, i ja i bas pertenahen kami, ntah gia labo kapndu bagi ukurndu. Saja ngenca erkiteken mekuah atendu ngata kami, kami sukut Sembiring mergana, baik kerna kami senina sembuyak kerina, sepemeren, seperibanen, bage pe kapa sum tukur, isempatkenndu reh petunggungkenndu kerna bas kerja kempu ntah pe beberendu. Bas si sada enda, mindo ka kami ku Tuhan Dibata sekali nari, segelah Dibata senantiasa bekerja tengah-tengah jabuta, berekenna kerna kesehaten, ras kejuah-juahen, ras rejeki si simpar, bage me kuakap pemindonku man Tuhan Dibata, terlebih nandangi kam kerina kalimbubu rikut puang kami. Tambah tolena man banta kerna kita sembuyak pe, melala bujur ningku man bandu kerina, i ja i bas kita ngaloken anak jumpa mbelin, bas si sada enda pe enggo isampatindu kami, enggo iajari-ajarindu, kai deba si biak si man pepulungen bas kalimbubu ras puang e, enggo ka iajar-ajarindu kerna kami. Adi la ndai kam sembuyak kami ngajari kami, mungkin saja la banci kami beluh bagenda halna pepulung kalimbubu te. Jadi bas si enda, sekali nari kukataken melala bujur man banta kerna kita sembuyak kerina. Tambah tolena man bandu kerna anak beru kami. I ja i bas wari sendah, mulai nderbih nari, ngasa gundari, tetap kami iarak-arakndu, icokong-cokongndu, la bandu lit pendobahenna kerna permenndu si rumah, aminna gia enda si jumpa mbelin, tapi seri bandu bas pengerjakenndu, ras pengajarindu kami, ras pencokong-cokongndu kami. E maka bas si sada e, kami kalimbubundu Sembiring mergana, ngatakenta melala bujur man bandu kerina kalimbubu, anak beru kami, bage pe ras anak beru menteri, bage pe anak beru singukuri. Bas si sada e, mindo kami ku Tuhan Dibata, gelah senantiasa Dibata si mbereken kesehaten ras kejuah-juahen ku tengah-tengah jabundu. Ai bage me kuakap ning kami, erkiteken menterem kami jenda senina sembuyak, ia ka kerna nambahi cakap si kucakapken. Bujur. Dan keluarga mengucapkan selamat menempuh hidup baru dan keluarga besarnya semoga sehat-sehat selalu. Amin ya robbal alamin. Iya, melala sibetaken bujur man Tuhan, enggo kita dat pulung i jenda, si dem alu kejuah-juahen, la kurang sada kai pe. Salam sejahtera man banta kerina. Pertama lebe, selamat ning kami man anak kami, bebere kami. Engkap kami si tergelar i jenda, si ngalo ulu emas, engkap Tarigan mergana, baik sepengalon, seperibanen, sepemeren. I ja anakku, kam adi bas jabu kami enggo kam beru Tarigan. Beluhlah kam pagi nampilken bana bas jabu kami. La lit kap kami kam obahna, walau pe kam beru Sinuling, Beluh Singa, iya. Jadi jenda kubereken man bandu pandang-pandangen. Adi enggo jabuken bana kam, meteh mehuli. Ola nari bandu lagundu si bagi biasa, si nguda-nguda. Bage pe bere-bere kami. Harus kam enggo erjabu bana enda tentu kin, enggo langgah langkundu la banci si bagi gelgel. Enca gedah kam, kunci erjabu enda sungkun kai pantangen ndeharandu. Adi tendu e pantangenna, ola langgar, iya. Jadi gini, anak kami, yang di mana nggak kesukaan kela kami ini jangan kam ikutkan. Jangan kam dilanggar. Nah, begitu dia. Jadi kan kunci kehidupan itu memang itu. Macam mana jalan baiknya, gitulah kam ikutkan. Terus, hidup kalau ingin maju harus bekerja. Tekuni apa yang kamu kerjakan, tekun. Itu kunci kehidupan. Pondasinya adalah apa agama yang kam anut harus dijalankan. Itu dasarnya. Jadi, walaupun kam tekun, siapa yang udah kami datangi pestandu ini, kalau kami pun ngundang kam, kam pun datang. Itu harus, makanya tadi kubilang ada kuncinya kerja. Nah, kalau nggak ada uangndu, mana bisa kam datang kami, pesta kami? Itu adalah suatu kewajiban itu. Nanti kalau kam nggak gitu, nggak tanda kami, kami ini semua, di mana mamandu kami semua ini? Di Marike. Kami mamandu bisa dibilang dari Marike. Kita dari Marike. Iya. Kamu udah jadi keluarga Tarigan. Banyak kami bapakndu di Marike. Ini belum di sini semua ini. Ya, jadi man kam pe impal kami, ras turang kami, edah kam terbeluh kam naruhken bere-bere kami ras anak kami ku jawi kami, silih kami. Sebab dah kam adi la erkiteken kam, labo kari kami tandaina, kam bage kuakap. Jadi, ndai nindu kam enggo erbelas, erjabu anak jumpa mbelin. Jadi, adi kuakap, si enggo kuidah, si mehuli, adi jumpa mbelin kam, kadang-kadang adi arah mereka kuidah, ulin ka ia pe meketehndu, kam, adi kuakap bage. Jadi, ya, selamat ning kami man bandu, duana kam, ersehatna kam, turang, ersehatna kam, impal, silih kami. Ersada-sada arihndu kam sembuyak kerina. Jadi, bage me kuakap cakapku si kena enda, nterem kami enda si tedis. Apa kita nambahisa? Ya, ulangna. Kam ndatken anak jumpa mbelin, sehat kita jenda nari terus ku pudina kerina. Bagi kami pe, sehat ka kerina, edandu turangndu, permenndu kerina. Bagi anak jumpa mbelin kita. Ngaloken kai kita? Bagi kam, bagi kam anak kami, tandaindu kami, kita, kami tading ras podandu ino Putat. E maka, kai pagi kerja kami, tenahken kami kam, ras kela reh kam pagi. Em, pindon kami, sehat kita kerna bujur. Ya, e maka aku kam kalimbubu si ngalo. Bujur man Dibata. I ja i bas pengarak-ngarakna dingen perkelengen atena, suasa si gundari, Banci kita pulung dingen mejuah-juah kai pe kurangna. Si nihamati kami, kam kalimbubu kami subuk puang, bage pe kerna puang ni puang si lima merga. Si kelengi kami, kam anak beru kami, sukut Sembiring Milala mergana. I ja bas sada enda, enda me panggung kami si ngalo perninin, sada nge ning kami, kata kami arasken sembuyak kami Guru Singa mergana. Maka bas sada enda erlebuh kami man bandu kam sembuyak kami Guru Singa, amin gia jenda kerna kita sukut, i jenda pe seri nge panggungta kerna impalta Sembiring Milala mergana. Makana kuakap senulih ku jenda kita deba. Enggo. Ola kari la sangkan kita seri nge, bas si nereh enda anakta, kerna impalta enda kita pe erpengaku kang anakta kin bage. Jadi, man kami impal kami, bage pe turang kami, serasi sekula kam impal arah turang, ngepkep anak si enggo mbelin. I ja bas sada enda, mbera bas kita pe kerina, kerna ndungi peradaten bebere kami, anak kami, sehat mejuah-juah kita kerina anak wari-wari si reh. Man bandu bebere kami, ngerti kam bahasa Karo? Kurang. Man bandu ka anak kami, ngerti kam bahasa Karo? Lang kang. Begini. Karena kurang kam mengertinya, saya kasih tahu sedikit-sedikit supaya nanti tahu, mengenal inilah keluarga kita, baik daripada Kila sama Bibi maupun dari Bapak. Ya kan? Nah, jadi harus mulai dari sekarang, mulailah kenalilah ini. Nah, jadi kalau dalam agama, kita dianjurkan supaya melaksanakan ibadah. Kalau dalam kita adat, kita harus mengenal keluarga. Nah, jadi kepada kam bebere kami, kami ini beruntung ini. Beruntung jumpa sama anak kami beru Gurusinga. Nah, beruntung sekali kalau saya bilang. Sebab dengan adanya penabalan kam marga Sembiring Meliala bebere Tarigan, inilah kaitannya ini. Inilah kaitannya terkait dengan mamandu Tarigan merganya sama kami. Kalau kami memang anak kami, tapi kalau kemari ini, Tarigan ini, ini terkait karena rumah tangga kam menjadi keluarga orang Karo. Nah, makanya harus kam kenal ini. Nah, dari jauh-jauh loh kemari untuk memberikan doa restu rumah tangga kalian. Nah, jadi tadi banyak sudah dipaparkan kata-kata nasihat yang terbaik. Jadi dibarengilah. Nah, kalau dalam agama kita diarahkan supaya beribadah. Kalau dalam adat, mengenalilah keluarga, supaya nanti di ke depan hari di mana pun jumpa, udah tahu mengenal tugun mami, mama. Nah, kami inilah, kalau orang Karo, kami inilah Dibata Nidah dibilang ini. Nah, Dibata Nidah. Kalau orang Karo dua dibatanya. Nah, satu Allah Subhanahu wa Ta'ala, satu kami inilah, kalimbubu. Kalau sama kami ini pun kam tidak segan, kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah jelas kam tidak segan. Nah, itulah kalau dalam adat Karo. Nah, jadi kurasa kam sama anak kami cukup pintar, cukup bagus, punya kepintaran dalam menempuh rumah tangga. Nah, jadi semoga rumah tangga kalian apabila kam mengenal keluarga, terus tadi sudah dibikin tadi sama kalimbubu tadi jalan yang terbaik untuk menempuh rumah tangga, semoga langgeng rumah tangga kalian sampai ke anak cucu. Kurasa nanti tidak susah untuk menjalani atau membina rumah tangga kalian. Nah, jadi kam kenal-kenal ini anakku ya. Kami ini sama-sama saya ini, sama bapak. Sini pun Guru Singa, sana pun Guru Singa. Tapi kam di sini jadi beru Tarigan ini. Ini mamakndu beru Tarigan. Kam diberu Tarigankan di sini. Ingat itu ya. Jadi kam bere Tarigan, termasuk mamakndu pun jadi beru Tarigan di keluarga Sembiring Meliala. Jangan nanti kam nanti enggak tahu itu. Bapak Sembiring Meliala jadinya ini. Turut juga sekeluarga. Kam berapa sekeluarga? Jadi ke depan, di mana kam nanti tidak mengerti, seringlah ngobrol-ngobrol sama bapak ya, supaya nanti tidak sumbang nanti jumpa sama keluarga. Jauh-jauh loh, jauh-jauh ini kemari untuk memberikan doa restu. Ya, kurasa dengan kata-kata yang singkat ini, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan hikmah kepada kam berdua. Semoga apa yang dicita-citakan diberikan ke rumah tangga kalian, momongan cucu, anak laki-laki perempuan. Itulah kalau orang Karo harta yang paling besar. Kurasa dengan kata yang singkat, mungkin entah di mana tadi kata-kata yang kurang pas saya ucapkan, kepada semua kita yang hadir, saya mohon maaf, mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih.